Sebanyak 500 peserta dari berbagai daerah mengikuti Lomba Burung Berkicau yang digelar oleh komunitas Kicau Mania Kota Kuala Kapuas, Kabupaten Kapuas, Kalimantan Tengah. Lomba Burung Berkicau ini pun berlangsung meriah. Berbagai jenis burung dilombakan dalam ajang Lomba Burung Berkicau ini, mulai dari burung lovebird, cucak hijau, murai batu, cendet, kacer, kenari hingga burung kolibri bernyanyi yang saling bersahutan. Lomba yang dilaksanakan oleh komunitas Kicau Mania ini selain sebagai penghobi burung berkicau, juga dalam rangka ajang silaturahmi antar komunitas Kicau Mania di berbagai daerah. Dalam lomba ini selain juri dari Kota Kuala Kapuas sendiri, panitia juga mendatangkan tim juri penilai dari Banjarmasin, Kalimantan Selatan untuk melakukan penilaian. Ikuti Eka Rohman Dinata selaku panitia pelaksanaan mengatakan, kegiatan yang diikuti 500 peserta dari berbagai daerah ini terdiri dari peserta dari Kapuas sendiri, Kabupaten Pulang Pisau, Kota Palangkaraya hingga peserta dari Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Kelas-kelas yang dilombakan yaitu burung kicauan seperti murai batu, cucak hijau, kacer, kenari, untuk burung lakbat juga ada, baik lakbat dewasa maupun balibo. Untuk peserta seperti yang kita sampaikan tadi, baik dari Kapuas sendiri, Pulang Pisau, Banjarmasin, bahkan Palangkaraya. Basarang ada juga. Di sini kita menggunakan juri dari Banjarmasin yang berkolaborasi dengan juri Kapuas. Untuk jumlah peserta kurang lebih sekitar 500-an. Untuk sampai saat ini di race keberapa? Di race 15. Ini ada 28 race yang kita mainkan. Eka mengatakan, kegiatan yang berlangsung selama 1 hari ini, panitia menyiapkan berbagai hadiah menarik untuk para pemenang. Di antaranya uang pembinaan, trofi, dan sejumlah hadiah hiburan seperti 1 unit sepeda, kipas angin, kandang burung, dan lainnya. Dalam lomba yang digelar saat itu, tampak para peserta memberikan sorak-sorakan hingga tepuk tangan kepada burungnya yang ikut dilombakan saat itu, agar dapat bernyanyi serta berkicau dengan merdu sehingga mendapatkan nilai yang baik dari Dewan Juri yang menilai. Dari Kabupaten Kapuas, Kalimantan Tengah, Irfansyah, Jurnal TV.